Slam Rebbi di fell-awen, bonjour, azul. Bɣiɣ ass-agi ad d-awiɣ yiwen wawal xas d amecṭuḥ, meɛna ɣef yiwet n temsalt d tameqqrant imi tcudd ar tezmert. Ayakini d ayen yeɛnan wid yettkeyyifen ddexxan, akken teẓram yettawi-d lehlak meqqren, ddexxan, le tabac tue, akken qqaren, yettawi-d lehlak i bnadem akken d-yettawi i wid ur yettkeyyifen ara, i yettɣiman rrif n win yettkeyyifen, itessen ddexxan akken neqqar nekkni. Ihi, bɣiɣ ad d-awiɣ, ladɣa dagi di temdint n Tizi Uzzu, bla ccek ula i temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer, aṭas n wid yettkeyyifen, yettessen ddexxan di leqhawi. D ayen i d-yettawin lmaḍerra, mačči kan i wid yettkeyyifen, yettawi-d diɣen i wid d-yettruḥun ad swen lqahwa, nutni d yimeddukal-nsen, akk diɣen d bab n lqahwa, d wid ixeddmen yid-s deg umkan, ula d nutni yezmer ad ten-iḍur ddexxan-akini. Ddexxan, akken t-id-nniɣ, yettawi-d lehlak d ameqqran, yettkellif aṭas, ama s leɛtab i udawi, ama s ddwawi d tedrimt i wid ara idawin imi ara kecmen di yir lehlak-akini, ad ibɛed Rebbi, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, fell-awen, ncallah. Ihi, wa d-ifk ḥellu i wid yettdawin, i yeẓran lmeɛna n ddexxan-akini ar wanda yettawi. Ihi, bɣiɣ ad d-iniɣ ayakini, u diɣen i bɣiɣ ad smektiɣ belli yella yiwen lqanun imenɛen akeyyef di leqhawi neɣ deg imekwan iɣelqen, les salles fermées, anda c'est interdit ad ikeyyef yiwen ddexxan. Meɛna ur nufi ara kra n ssrabes i d-yettdexxilen ɣef wayakini, amer d lebɣi ad ḥerken ssrabes ladɣa n tezmert akken ad ḥebsen ayakini. Meɛna yezmer, xas ur zmiren ad ḥebsen, ad hedren i lɣaci, ad ḥerken ar lɣaci, ad sen-inin ad ḥebsen akeyyef-akini daxel leqhawi, daxel n rristurat, u neẓra akkenni lqanun, tella yiwet lɣrama meqqren ɣef wid yettkeyyifen akka deg imekwan iɣelqen, c'est interdit, amer d lebɣi ssrabes n ddewla ad d-ḥerken ɣef waya. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-akini sya ar zdat, sya ar ass-n, ḍemɛeɣ deg-wen ad tḥerkem ar wiyiḍ, ad thedrem, ad d-tinim awal di leqhawi ɣef waya, akken ad yeḥbes waya, ɛla xaṭer yettawi-d yiwen lehlak diri-t, lehlak yuɛer i ḥellu, d lehlak ttneɛtaben imawlan, ttneɛtaben imuḍan, u diɣen yettkellif aṭas tadrimt i umuḍin, i twacult, i ddewla, d lehlak-akini. D wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nebɣa ad nsensibilizi, ncallah, llan wid ara d-ismeḥsen, wid yettkeyyifen ad ḥebsen, wid ur yettkeyyifen ad inin i wid yettkeyyifen ad ḥebsen di lfayda-nsen. Ihi, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ar zdat ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.